Agtalak ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong ang maituloy a Dagos tinay Sardenga Road Project iti Purok Ungasan Barangay Luacan proper. Ang mauawagan kas Road to Nowhere ken Great Wall of Luacan. Tapno maikonektar iti Cannon Road kas alternate route dagiti turista. Adda detalye ni Bridget Marcasi Pangusfian. Palpasen laangan gaputan narugyan ken dakkel ti pondo a naaramat. Dayta ti kinuna ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong iti naisardeng a road project iti Purok Ungasan Barangay Luacan proper wenno ti mauawagan kas Road to Nowhere ken Great Wall of Luacan. Sigun ken kuana 557 milyon tinaaramat iti proyekto nga awanan iti umno a konsultasyon uray asino kadagiti opisyal ti lokal a gobyerno ti syudad. Nag-usap kami ni Secretary Vince, gawa na kasi yung kalsada eh. Anong gagawin natin doon? So better na tapusin na lang. But we need a series of engagement kasi malaki pa yung gagastusin doon. Dinakamat na kasapulan pa'y tinasrok 130 milyon pesos tapno mapalpas aging gamaidanon iti Cannon Road ti kalsada. Imputeng na pa'y nga adaan iti malicious intent tinangaramid iti proyekto gaputa saan met a kasapulan a proyekto ngem na ilatangan iti pondo. Malaksid iti dayta, kinunana asaanin a road to nowhere ti kalsada, ngem kitdi, road that leads to someone's property. Tapusin muna natin yung investigation doon. Ano? Pero ako mismo, nagtataka ako bakit. Because we never had any problem. Yung sinasabi nila na kasi nagkakatraffic yung pagbulab-luwakan hanggang Cannon Road. Hindi, walang katotohanan doon, di ba? Kabayatan na, marugyan magtan ti 100 meters extension ti Rockshed iti Cannon Road. Kalpasan nga panamnaman ni DPWH Secretary Vince Dizon ti 257 million pesos a pondo para iti panakatarimaan dagiti nadadael kadagiti naglabas a panagregaay ken panakaikarga ti slope protection. Bridget Marcasi Pangosfian para iti Pambansang TV. Iti Baro, a Pilipinas.